Ada teman 2 orang cewek. Kalau satu nyetir cewekku di sini, cuma enggak di belakang. Indah perjalanan. Indah. Terus lagi ada janda. Biar ada merawat kita karena janda itu kan udah berpengalaman. Makan, kamu jangan nyetir terus. Makan dong. Sebelum aku makan gitu. Aku ada cewek ya, bisa kita bawa. Kayaknya aku kurang kali. Liburan gitu loh. Gimana liburan gua? Itu dia. Kampung, Batak, Cirai. Kemarin aja hukum sekali. Jadi pergi dulu kita ke tempat destinasi dulu, destinasi pariwisata. Kita tunggu sekarang. Kita tunggu itu kampung kita sendiri saja. Yang ada sekali-kali yang berangkat. Iya, tapi yang punya tanah di situ itu kan sebenarnya pulau-pulau Samosir yang punya tanah dia itu. Kita lah, nggak masalah. Cirai, Durus, Balurus, pulang-pulang. Kita enak naik ke sana. Kabut kayak itu ya? Iya. Tapi kita bukan berpikir ingin mengenai